warahmatullahi wabarakatuh. Forum Purnawirawan Pejuang Indonesia DPC FPPI Gresik akan mengadakan lomba mancing dalam rangka menyongsong HUT Kemerdekaan RI dan HUT FPPI yang kelima. Lokasi berada di Kolam Pancing Putri Domas, Menganti, Gresik. Untuk itu, kami sangat mengharapkan kehadiran bapak-bapak para mancing mania dengan hadiah yang sangat-sangat istimewa. Hadiah utama sepeda motor, hadiah hiburan, ada kulkas, kipas angin, serta sepeda gunung. Kami harapkan kehadiran bapak-bapak semuanya pada tanggal 2 Agustus 2026. Untuk pendaftaran mohon hubungi panitia dan sekretariat DPC FPPI Gresik, Jalan Denpasar, Gresik, Kota